masuk mahita di permingguan sedarion pangulani kuria Gereja Metodis Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan pasahaton mulai ate tu sudah hita naro marminggu sadarion dohotna di bagas tabe di minggu naro rapita toktong lau memuji Tuhani ima berbahasa Indonesia pukul 10 dohot berbahasa Batak pukul 11 watama nama dongan ita amin pohon maita martangiang di bagasan rohat tabi amin rima kita jongjong mangedehon Yesus saya ingani Todido anggo debata asa akana martangiang tu ibana patut martangiang di bagasat todi dohot hasitongan marhite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Yesus Kristus dot guarni ton di parbadia na tenopalangi do tanoon sai di pasaroma damena tu todi tabe amin tabuji Tuhata marede hitasia nomor 10 ayat sada saat tutulu. Oh
mardongan elek-elek rap mahita madok tangiang panendiangon rap madok mahita ale amanami na di bonogijang na manopahami sian holong ni roham na mangaramoti hami marhite-hite holong ni jalana patao kami di bagasan holong ni roham mardongan haserepon ni roha upat hatapot hami do na solongi hami ho sian nasaroha rondi pikiran dohot gogunami daladongan ipe dang huranungi hami songon pakolong ni Kristus di hami namian dongulum di bagasat to dinami alai kutulak kami doi marhite-hite pangalaho nami kutulak kami do tondim dang kurado di hami nomon roham ipe sesama nasadusa na hulahami urupi mahami paturehon pangalaho nami jala di bagasan ponogudu tondima hami isuke ulaon nanai ulon nami tujalanon asa gabe patar di bagasan kami doho di bagasan salut halak hamulion ni panopayamu marhite-hite manami amin toho mahita martangiang di bagasan rohat tabi kata si patogorto di dihita ope dang na mangonai be uhum tu aka na di bagasan Kristus Yesus aka naso marpangalaho marguru tu daging na marguru tu todido ay nunga di palua patik ni todi hanguluan na di bagasan Kristus Yesus doau sian patik ni dosa dohot hamatean amen rap mahita madok tangiang ali amanami ale amanami na di bonagijang sai perbadia maguarmu sai roma harajamu sai sauk ma lomoni roham di matongon songon na di bonagijang lehon matuhami sedarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa didongan namar dosa tuhami unak kami togihot tu pangunjunan palua mahami sian pangago ai hodo na punah harajaot dohot agogoon dohot hasangapon rodi saliling nililing na amen majaha maita marsia lusan lima na tersurat sian buku nabadiai pesalmen 24 ayat 2 sahat tu 10 tolu 5 kita jongjong tingganai aka inganan mi ale Jehovah Sebaot Mula dolangan jalan laras roh aku ibahin duguna di aka alaman ni Jehovah marolop-olop roh aku doh sibuku tu debatan nama lului dari aporik jupang jabu jala leang-leang dapotan asarna bahen inganan ni aka anakna madok aka langgatan pamilihan tuho alai Jehovah Sebaot rajaku dohot di batakku martua ma aka nama mingani bagasmu sai hodo pujion nasida martua ma halak ia di bagasakko hagogoonna ia rohana sida di bagasan menuju dalan natigor aka na umbolu surura partangisan ibana do di bahen moalna gabe marui pasu-pasu nasida lam leleng lam ganda do gogo nasida paima tolhas nasida tujolo ni debata di Sion ale Jehovah debata Sebaot sai tangi hon matangnya kon sai tangi ma ale debata di si Jakob lebu-lebu nami doho ale debata asi maroham tatak ma bohini mesiasmi ai dumenggan dosa dari di aka alamanmu sian 1000 hari na asing tagonando dipangido rohaku si jaga pintu au di bagas ni debataku asa maringan di aka undung-undung ni parjahat ai debata Jehovah do mata niari dohot lebu-lebu
dilehot Jahoba do asini roha dohot hamuliaon dang diholit na dinggani diakana burju marpangalaho rap mahita majaha ale Jahoba sebaot martua ma jolma na makaposan tuho. Amen. Tai Deo ma sangap ma di ama. Disude sadok portibion rap mahita maka tidakon hata ha porsiautai rap madok mahita au porsea ribata Jahoba ido ama padgogo nasa haturusan na tunapalangi doon tano au porsea di Yesus Kristus anak ribata Jahoba nasa sadai ima natin buhon si Maria nagabagabian siyan tondi porbadia adorang suhabuhuan idot tuata na tumao na bernit di pangulan ni sinatus namate terpajal do ibana diaw pinasilang jala di tanon dungi mulak mangulu di hari patuluhon nama naik ke surgo lau kudu ni siamun di bata Jahoba amanai pargogo nasa haturusani isima ibana pay mamulak sogot tutanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatau ni Kristen aka na badia dohot dia sesani dosa do jatai na mandok mulak mangulu do sogut daging ni halak nang mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Hudul mahamu KBG ma ede sian kur PWM. Epistel patujolo ni jamita di mingguta sadarion ima tasurat do di Efesus onom ayat 10 saha tu 20 dahama tapai ihut ma di bagasan rohat tabi sonom ma hatani di bata dukon ni gabi tuguma rohamuna di bagasan Tuhani dohot di bagasan agogoan na tugui tulukok kamu ma pakaian senjata nasian di bata asa taralohamu uti Yoni Siburisi aidada marukil hita mangalo mudar dohot sibu aka harajawod do aka parwaso aka sigonggomi hasiangan haholomonon aka todi hazahaton na diijangi ibaheni jalohamu ma pakaian senjata nasian debata asa terbaik kamu mangalo diari najahati jala hot jonjong dung dipatuduk kamu sasudi atong jongjong mahamu marhohoson hasitongan digoting muna akan manulukon baju-baju pertahanan ima hati gorani parsipatu mapat muna laho makaringgason barita nauli pardamiani aku ni sudenai jalo hamu ma lobu-lobu ha porsioni haito pan hamu do marhite siani sude supia api ni parjahati dakot hamu ma nang tahuluk
haluaun dohot podang ni todi ima hata ni debata. Martangiang mahamu mardongan sadok pangiduan dohot elek-elek di bagasat tondi manang sadi hari pe uhud dungo jala jugul tong tumangyakon saluhut aka nabadia nang au pe asa dibuka pamangaku madok sidohonokku laho pabotohon haho minyon ni barita nauli mardongan hiras ni roha aitu sido disuruh au natarateon asa marhiras ni roha au disi maka tahossa songon natama amen martua ma natu mangihon hata ni debata jala nau peopsa amen apa sahat ma beliata onom ma hata ni debata sian Galatia onom ayat 10 atong bisan sadi hari dope taulahon ma nadenggan di saluhut halak alai gumudang ma tudong atta saha porseaon tapuji tuhata marite de nomor 127 ayat sada dohor 2. Tabege ma titing ni huriata Salom dihita saluhutna.
Tabigima tikting namasa dohotna neng dipamasa di gereja ta di saminggu ku tanggal 20 sia Agustus 2020 sada persembahan diberikan oleh jemaat pada saat memasuki ruangan ibadah. Selasa 30 sada Agustus 2020 sada Partangyangan sektor Kampung Anggrung, Medan Baru Sada, Medan Baru 2, Padang Bulan Sada Dohot Sesi Kambing ditiadakan. Dari Kamis 2 September 2020 sada Partangyangan PWMI di Patupa di gereja masuk pukul 10 pitu wib. Partangyangan P2MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 siawib. Dari Jumat tanggal 3 September 2020 sada, sermon LS CLS dohot majelis di Patupa di gereja masuk pukul 10 waluwib. Sermon guru sekolah minggu di Patupa di gedung sekolah minggu masuk pukul 10 siawib. Hari Sabtu tanggal 4 September 2020 sada Partangyangan P3MI diadakan secara Zoom pukul 10 siawib. Minggu 5 September 2020 sada persembahan diberikan oleh jemaat pada saat memasuki ruangan ibadah dan kita mengadakan persembahan ke depan untuk kas gereja kita. Aka ruas nihuriata nama ulang tahun perkawinan dan tanggal 20 sia Agustus saat tanggal 4 September 2020 sada adong sada keluarga. Aka ruasna marulang tahun hari atu tubuh son ada adong 10 pitu halak atani tuhata tu nama ulang tahun ma dibuat sian pesalmen pitu puluh sada ayat 14 1 ayat 15 alai anggo au saitongdo marhaposan jala menambahi puji-pujianmu sudena. Sai barita honon ni pamangakku do hati goranmu, ganup ari hatuonmu, aidang huboto bilanganna. Keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun, ganjang ma umur muna, hipas jala gok lasniroha mahamu toktong. Tuhata Yesus Kristus ma nama masu hamu. Tikting naung marbagas, nunga majalo pasu-pasu parbagason ma Juliana Silitonga, boruni amata Juni paima Silitonga nahinan, tubuni inata Sinar Rosliana Sihombing nahinan, ruas ni GMI Kasih Karunia, sektor Ayahanda. Dohot Orwana Odaligo Ndruhu, anak ni amata Berejanolo Ndruhu, tubuni inata Melia Halawa, ruasni BNKP Balam Sempurna Balam Riau di hari Sabtu tanggal 28 Agustus 2020 sada pukul 10 WIB di Gereja Betel Indonesia Jalan Gatot Subroto nomor 188 AB Medan. Nama ragam renovasi gereja. Pada minggu mulai tanggal 5 September 2020 sada akan dilaksanakan di kanopi. Bang kanopi di sebelah kiri gereja kita. Pembongkaran di dalam gereja akan dilaksanakan pada hari Senin 30 Agustus 2021. Pembongkaran atap dan plafon akan dilaksanakan pada hari Senin tanggal 6 September 2021
pukul 10 sampai 12 WIB. Bagi seluruh jemaat GMI Kasih Karunia supaya mengisi data jemaat yang telah dibagikan dan mengembalikannya kepada komisaris sektor atau sekretaris gereja. Himbauan Satgas Covid GMI Kasih Karunia kepada seluruh jemaat yaitu mematuhi 3M dan 2M. Tim konsultasi kesehatan dan farmasi GMI Kasih Karunia tertera di sini dan mungkin buletin juga sudah di-share ke WA sektor. Jadi apabila kita memerlukan konsultasi, nah para dokter dari jemaat kita terbuka hatinya. Bagi Bapak Ibu saudara-saudari yang beribadah di rumah masing-masing dapat memberikan persembahan persepuluhannya melalui rekening gereja, yaitu atas nama Bendahara Gereja Dr. Sumihar Pasaribu atau diantar langsung ke gereja. Bagi Bapak Ibu saudara-saudari yang ingin menyumbang dana renovasi gereja dapat memberikannya secara langsung kepada sekretariat gereja atau melalui rekening bank mandiri atas nama Gereja Metodis Indonesia Jemaat Kasih Karunia, nomor rekening tertera. Sebelum kita masuk dalam pujian dan doa syafaat, kami mengundang panitia renovasi gereja untuk menyampaikan programnya. Kami persilakan. Shalom, damang dainang napinar sangapan, mangido waktu kami sian panitia renovasi, tau pa botohon tu damang dainang, rencana kegiatan renovasi di Huriatta. Pemberitahuan bobo dua homa di hita na berjolo nunga bobo kami di tiki kebaktian pagi dohot siang na di tanggal 10 sada Juli nasalpu. Sadarion amisian panitia rencana renovasi di Huriatta terbagi dalam 3 tahap. Tahap na perjolo pembongkaran dohot pergantian atap dohot plafon di Huriatta. Rencana kebutuhan dana 427.720.000. Tahap kedua hon penataan interior, rencana kebutuhan dana 205.700.560 rupiah. Tahap patuluhon pembangunan konsistori alana tapapida do konsistori ta tu siamun ni yaon dohot penataan tampak depan di Huriatta membutuhkan dana 255.650.810 sada rupiah. Total rencana renovasi membutuhkan dana 130.766.974. Kami sian panitia mengulahon renovasi di Huriatta dengan menggunakan dana internal. Sampai dengan sadarion dana nong tarpapungu sianak karuas di GMI Kasih Karunia sebagai modal awal di panitia lebih kurang 250 juta. Alani diamu damang dok dainang ulahami salinai ya rencanaon memerlukan waktu lebih kurang 6 bulan. Alani mulai marsogot hari Senin tanggal 30 Agustus. Panitia memulai pergeseran bangku dohot sude aksesoris nadong di
teror di gerejaon tu gedung sebelah kiri lantai tolu. Selanjutnya tanggal 6 September 4 hari Senin 2020 sada kira-kira pukul 10 WIB Baenodo kebaktian singkat jala dong sidung kebaktian singkat pukul 10 WIB sampai pukul 12 WIB dimulai ma pembongkaran ni atap alani damang dok dainang sehubungan dohot kegiatan renovasi mulai tanggal 5 September kebaktian hari Minggu margeser mahita tuturuni kanopi bina berkebaktian kita dituruni kanopi kurang lebih ono bulan dan kemungkinan akan terjadi kekurang nyamanan arwah baeno mahita alani salinai amisian panitia renovasi di Huriatta mangido dohot gomos tu damang dok dainang asa sisa datangnya kita di nalau mangulahon renovasi di Huriatta alana renovasi terakhir di Huriatta 5 tahun 1990 sada napa 2 hon hamisian panitia renovasi dok gomos mangido saran dukungan lumobi dukungan dana diamu damang dok dainang anggiat sudah rencana taringok turun renovasi di Huriatta na terbagi dalam 3 tahap nakin dengan kebutuhan dana lebih kurang 1 miliar buai tahu lahon tongonima jo buah siak kami tudamang do dainang angido hamidot komos rapat martangnya kita asa dilihat tuhata di kita hahi pason songsongani asa dan niroha di nalau mangulahon sudia ka rencana taringot tu Huriatta salinai mola tema di Tuhani mola tema di kita shalom. Mertangyang hamalimon hita marede hita sia nomor 240 itu ayat sada dohot ayat tulu. Oh
surgawi, Bapa yang kami puji dan kami sembah di dalam nama Yesus Kristus, Kau Tuhan kami yang luar biasa. Kami boleh merasakan kasih karunia dan anugerah Tuhan yang menyertai kehidupan kami sampai hari ini. Itu bukan karena kekuatan dan kehebatan kami, tetapi karena kasih-Mu Bapa, tangan-Mu yang penuh kuasa, itu yang memberkati kami di dalam setiap langkah kehidupan kami. Kami bersyukur untuk segala kecukupan yang Tuhan berikan kepada kami. Ajar kami untuk menaikkan doa syukur kami Tuhan, di dalam suka duka kehidupan kami, di dalam kesulitan dan pergumulan hidup kami, ada Yesus yang bersama-sama dengan kami. Inilah kami anak-anak-Mu Bapa. Lihat dan tiliklah hati kami masing-masing. Apakah sesungguhnya kami boleh mengasihi Engkau Tuhan? Pada saat ini Tuhan, di dalam pujian yang kami angkatkan pada siang hari ini, kami mau berserah kepada Tuhan. Kami mau percayakan hidup dan kehidupan kami kepada Tuhan. Kami mau serahkan tubuh, jiwa, raga kami, seluruh aktivitas kami yang ada di dalam pengawasan Tuhan. Kami mau percayakan kepada Tuhan. Karena tidak ada satupun persoalan atau sesuatu yang dapat kami sembunyikan dari mata Tuhan. Ini kami Tuhan, ampuni dosa dan kesalahan kami. Bersihkan kami dengan kuasa darah Yesus Kristus, sehingga kami boleh dengan penuh sukacita di dalam damai sejahtera yang daripada Tuhan, kami boleh memuji-muji Engkau di rumah-Mu yang kudus ini. Bahkan dimanapun kami berada Tuhan, kami boleh memuliakan Tuhan melalui tingkah, langkah, dan pola pikir kami, sehingga kami boleh menjadi berkat bagi banyak orang. Bapa di surga, pada siang hari ini kami bersyukur jemaat Tuhan boleh ambil bagian dalam ibadah, baik itu di gelombang pertama atau gelombang kedua, baik itu yang beribadah dari rumah ataupun yang tatap muka di gereja-Mu ini Tuhan. Engkau ada bersama-sama dengan kami. Kau tidak pernah meninggalkan kami. Suara-Mu sampai kepada kami Tuhan, melalui kebenaran firman Tuhan yang disampaikan oleh hamba-hamba-Mu, melalui puji-pujian yang boleh kami angkatkan. Kami boleh dikuatkan, diperbaharui, diteguhkan di dalam iman percaya kami kepadamu. Karena kami yakin dan percaya setiap firman yang ditaburkan Bapa, atau didengarkan, atau dibagikan, itu tidak akan kembali dengan sia-sia. Kami mengaminkan itu Bapa, karena pekerjaan Tuhan bukan pekerjaan manusia. Tolong kami Bapa untuk semakin setia dan semakin hidup di dalam takut akan Tuhan. Pada saat ini Bapa yang baik, kami berdoa untuk rencana gereja-Mu ini Tuhan, untuk melakukan renovasi di tengah-tengah gereja-Mu ini, rumah-Mu ini Tuhan. Kami mau percayakan terlebih dulu ke dalam kuasa tangan Tuhan. Setiap perencanaan kami Tuhan, kami rindu Tuhan hadir di tengah-tengah kami. Tuhan hadir dalam persekutuan kami. Tuhan hadir di dalam pribadi kami. Biarlah gerakan Roh Kudus yang terjadi di tengah-tengah gereja-Mu ini Tuhan, melalui anak-anak-Mu, jemaat-jemaat Tuhan, digerakkan oleh Roh Tuhan untuk sama-sama membangun rumah Tuhan di dalam sukacita dan damai yang daripada Tuhan. Ketika kami sehati sepikir Bapa, kami yakin dan percaya
berkat-Mu berlimpah-limpah turun atas gereja-Mu ini, bahkan atas jemaat-jemaat Tuhan di tempat ini. Berkati usaha-usaha kami, berkati pekerjaan kami Tuhan, berkati pelayanan kami, berkati aktivitas kami dimanapun kami berada. Dan biarlah semuanya ini kami letakkan dalam kuasa tangan Tuhan, sehingga apapun yang kami kerjakan, kami usahakan, kami lakukan di dalam aktivitas kami, Tuhan memberkatinya dan kami berhasil. Terima kasih Bapa. Biarlah iman yang teguh ini boleh tertancap dan tumbuh di dalam setiap pribadi kami jemaat Tuhan. Kami tidak bisa melakukannya sendiri dengan akal, pikiran, dan keinginan program kami secara daging. Tetapi kami harus menyertakan Tuhan di dalamnya. Terima kasih Bapa. Kami percaya Tuhan akan mencukupkan, Tuhan akan ambil bagian, dan Tuhan akan masuk di dalam perencanaan kami. Dan nama Tuhan dipermuliakan, rumah Tuhan dibangun di dalam kasih dan kuasa Tuhan sendiri. Terima kasih Bapa. Saat ini kami berdoa Tuhan, menyerahkan jemaat-jemaat Tuhan yang tidak dapat kami sebutkan satu persatu namanya, yang saat ini dalam perawatan medis, yang dalam perawatan keluarga. Tuhan Bapa yang baik, sakit apapun yang dirasakan oleh jemaat Tuhan ini, kami mau serahkan kepada Tuhan. Kuatkan iman kami, teguhkan iman kami Tuhan, bahwa Yesus sanggup melakukan yang terbaik untuk anak-anak Tuhan. Yesus sanggup memulihkan kami. Yesus sanggup mengangkat kami, menyelamatkan kami di dalam setiap kehidupan kami. Kuatkan dan teguhkan saudara-saudara kami yang masih dirawat. Engkau memberkati makanan dan minuman kami Tuhan. Engkau memberkati obat-obat kami. Jikalau kami mengkonsumsi obat-obatan, biarlah tangan Tuhan yang menyempurnakan, tangan Tuhan yang memberkatinya, sehingga imun tubuh kami berkembang baik, bertumbuh baik, dan iman kami juga Tuhan bertumbuh dengan baik, sehingga iman dan imun kami boleh bergerak sesuai dengan rencana Tuhan. Terima kasih Bapa. Tidak ada yang mustahil di hadapan Tuhan. Kuatkan kami, teguhkan kami, dan yakinkan kami Tuhan akan kuasa-Mu yang luar biasa. Jikalau Tuhan katakan sembuh saat ini, maka kami akan sembuh. Terima kasih Bapa. Kami juga berdoa menyerahkan orang-orang tua kami, semua kami yang sudah lanjut usia. Bapa di surga, berikan kami kekuatan, berikan kami semangat yang daripada Tuhan. Kuatkan, teguhkan kami di dalam iman kami, sehingga di masa tua kami semakin menjadi berkat bagi anak, cucu, menantu kami, bahkan bagi orang-orang yang ada di sekitar kami, atau bagi setiap pribadi yang berkomunikasi dengan kami. Mereka boleh merasakan karunia dan kasih yang daripada Tuhan menyertai kami semuanya. Terima kasih Bapa. Kami mau serahkan Tuhan pelayanan mimbar pada siang hari ini ke dalam tangan Tuhan. Berkati hamba-Mu yang akan menyampaikan kebenaran firman Tuhan kepada kami. Urapi dia Bapa, berikan hikmat dan kebijaksanaan sorgawi. Biarlah kata-kata Tuhan sendiri yang berbicara lewat mulut bibir hamba-Mu ini Tuhan. Berkati hamba-hamba Tuhan yang dipercayakan di gereja-Mu ini untuk menggembalakan kami jemaat Tuhan di tempat ini. Tuhan,
biarlah urapan-Mu terjadi atas keempat hamba-Mu ini Tuhan. Urapi mereka, berikan kesehatan, kekuatan yang daripada Tuhan. Berikan hati yang boleh sehati sepikir. Berikan roh yang penuh damai sejahtera kepada hamba-hamba-Mu ini Tuhan. Sehingga mereka boleh melayani dengan penuh sukacita karena pertolongan Tuhan atas mereka. Terima kasih Bapa. Ajar kami jemaat Tuhan untuk mendoakan hamba-hamba-Mu ini. Berkatilah setiap anak-anak Tuhan yang ambil bagian dalam ibadah pada hari ini. Bapa di surga, kami berdoa menyerahkan bangsa dan negara yang kami cintai ini ke dalam tangan Tuhan. Bapa di surga, Engkau berkuasa atas bumi dan seisinya. Engkau berkuasa atas bangsa dan negara kami Indonesia. Engkau berkuasa atas COVID-19 yang saat ini Tuhan menyatu dalam kehidupan kami. Berikan kami hikmat dan kebijaksanaan. Berkati pemerintahan kami. Berikan hikmat kebijaksanaan Bapa kepada pemimpin negara kami, Bapak Presiden dan wakilnya, bahkan seluruh kepala pemerintahan di daerah sampai yang terendah. Biarlah hikmat sorgawi turun atas mereka di tengah-tengah pekerjaan dan pelayanan mereka bersama jajaran mereka. Tuhan hadir, Tuhan memimpin sehingga nama Tuhan dipermuliakan melalui pekerjaan dan pelayanan mereka. Kami juga Tuhan boleh mematuhi apa yang menjadi program dari pemerintah kami, supaya kami semuanya boleh hidup di dalam damai, sukacita, sehat, dan gembira senantiasa. Walaupun Tuhan di sekeliling kami virus corona merajalela, kami tahu Tuhan berkuasa atas semuanya. Tuhan melihat atas semuanya. Oleh sebab itu kami mau serahkan hidup dan kehidupan kami, tubuh, jiwa, raga kami hanya ke dalam kuasa tangan Tuhan. Sebab kami tahu Engkau Tuhan tahu yang terbaik untuk kami. Terima kasih Bapa. Inilah doa kami. Inilah seruan kami Tuhan. Kami percaya Tuhan mendengar dan Tuhan menjawab seturut kehendak dan rencana Tuhan. Hanya di dalam nama Yesus Tuhan kami yang hidup, Gembala kami yang baik, kami berdoa dan bersyukur kepadamu. Amin. Lau manomuno mujamita, arede hita sian buku ede nomor 252 ayat sada do tulu rima hita jongjong. Roh
bodo behami satu tikion tinabui hami rotu bagas corom menguji pasangapun kuarmo pos dorohanami rodoho di tonga-tongani pungwan nami terlumubi dinalau manangion hatami hami urasi rohanang pikiran nami marhite tudimi asamian hatami dingulu nami pakion nami di dalam lau mamuji pasangapun kuarmo atau ngali Tuhan pakulingi mahami marhite hatam doho tudim ainung ngerade hami manangi hosa jalan apo sompe dinalau pasahatun perbadiai jala bargugui jalo matang yang nami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus amin hudul mamu Salum madita saluna horas hatani debata nagabe turpu jamita di minggutta sadarion ima na tersurat sian buku nabadia sian pada narubi sada raja-raja biduonom mamukka mai sian ayat sada 1 ayat 10 dulu songonom maridok hujaha di bagas guarni tuatta Yesus Kristus boho 420 tahun dungruar halak Israel sian tanu Misir jala paupat tauton hina raja ni Raja Salomo gumonggom Israel di bulan Siu 5 bulan paidua dibuka rajai palulu joroni Jahuba ai joro na pinalulu ni Raja Salomo di Jahuba 60 asta ujurna jala 20 asta bohangna jala 30 asta tibona yang go eper na diadupan ni bagas joroi 20 asta do ujurna menghuton bohang ni joroi 10 asta ia bohangna diadupan ni joroi dibahen hut di joroi padiluan akka namar hadak kadang nasosot dipauli huhut di labung dorpi ni joroi sada eper humaliang ima humaliang dorpi ni joroi beti humaliang pamurnanganna dohot pudina jala dibahen akabilut humaliang marlapis-lapis ia eper partoru 5 asta buhangna ai partonga ono masta buhangna ai paitulu 7 asta buhangna jala dipabahe do bagas joroi martangga hambing humaliang asa unang marsi jaloan akai tudorpi ni joroi tole laho paluluhun joroi nungati pakian didak-dak akabatui asa unang terbegebe suaran ni nanggar manang takke manang dia ula-ula bosi di bagasan joroi laho paluluhun alai anggo pitu laho tu eper partonga dikan siamun ni joroi asa marhite sian tangga na marlegot-legot manaik halak tu eper partonga jala sian eper partonga tu eper paitulu songonima parpaulina di joroi jala di pasidung jala di langit-langiti joroi mergulang-gulang jala marpapan sian hau ares di pauli huhut sada eper di sadok haliang bagasi 5 asta tibona jala hau ares dipake padomuhun tu joroi dungi Roma hatani Jahuba tu si Salomo songonon
taringot tujoroon na pinalulum mulo marparange ho di bagasan akka patikku jala di patupaho akka humhu jala di radoti ho akka tonakku jala marparange ho bartu akkai jala pahotokku ma tuho baga-bagakku nahu parbaga-baga tuamungmu si Daud. Jadi maringan maau di tonga-tonga ni halak Israel jaladangbe tadi konokku bangsokku Israel ido sahatna dihamu amanami inanami nahinahulongan temani jamita turpuk jamita di minggutta sadarion ima pilihan nahusus tu debata hata ni debata naong tabigi jalan alau si pahusor husorot tadi bagasan roha nang pikirata ima taringot tu Raja Salomo na laho pacongjong bagas joroni debata alana si holdo rohani amungna Raja Daud nalahu pature pajongjong bagas joro ni debata alai didok debata do tu Raja Daud tiki dakko nalahu pajongjong bagas jorokku alai yanakommu masugut nalahu pajongjong bagas joro diau mulut ajahadu yang mengenang di Biddu 5 ayat 5 di do hata ni de mata sadar raja-raja Biddu 5 ayat 5 artinya di sini dia mau manami nahinahulongan dak sude di leo de bata tujol mai tikki manang dak sude halak disuruh di bata nalau paturehon manang nalau pajongjong bagas di ibana. Jadi akka nani halomohon ni debatado manang akka halak na disuruh ni debatado akka nasida mang na dilehon ni debata kesempatan badinggan bagas joro ni debata idu na masa jalata surat ya ni debata alana dung salpu Raja Daud marporang dangadong bemusuna disima dipangidoi mana asa dilehot debatai mana pajongjong bagas joroi alai didok debata dakko yanakom dia mua manami na hinahulongan molo tabereng lupa jahon nak kaning nunga di pabotohod di son boha balgani bagas joroi boha bulakna gajangna tibona sudah tersurat sebelum dipajong termasuk hawaha nalau si pakeom ni Raja Salomo mulut tabereng dua manginang sangat luar biasa hau na dipakai Raja Salomo ima hau ares dohot hau sanobar na tubuh di Libanon diduluk ni Libanon matubuh hawon tak sembarangan hau terpilih do jala tersongon hau na ipakai untuk atap ni gereja Taupe termasuk hau na istimewa do dung dibereng akka tukang nalau manuhor akka hau maratiba tu do doh damar lau hidup benatahan mangena out sui mungkin ngarubung
Artinya di si mulun lau pa jongjong bagas ni debata hita mana mulun lau pa di pos bagas ni debata ikon akka bahan-bahan na terbaik akan adumenggan dangbui separa. Jadi di Bangido Raja Salomo mai tu Raja Hiram nagabe raja di Libanon. Jala diuluhud be. Disuruh Raja Salomo ma 30.000 halak nalaho membuat hawi tabani akan disuruh ni Raja Hiram akka sian rakyatna sia duluk ibu amai melalui sungai sia sungai ibu amai musai melalui laut baru itu guma musai tu Yerusalem melalui sungai Jordan. Luar biasa mangenang ngantar negara idangi sena julu pe ngantar negara sonari pe molta bereng di peta. Jadi sangat luar biasa bahan-bahan bangunan yang dibutuhkan untuk pembangunan Bait Allah pada zaman itu. Jadi nama karejohoni pe nggak diaturkan sebulan 10.000 halak. Bulan berikutnya 10.000 naik. Songoni mariulah kulak membantu akan asinuruni Raja Hiram. Tabani adong dobe musai akapan de bagas disuruh makarejohon. 80.000 halak magodangna tukang pahat. Tabba musai 70.000 akka nama ngangkat dungi 3.300 ma akka madorna. Dia molo ta hitung-hitung ngase dia biaya hola makarejo honi mabuani do akka nama batu di gunung Libanon do di pahajak ke batui 5.000-an dakolan hau ternyata do akabatu peribuan akabatu na pilihan. Jadi dia mua manami na hinahulongan ternyata Raja Salomo pe na lau pajongjong bagas coron debata nunga diperhitungkan akabahabahanna dohot sude akana parkarejona jalan marjaji do Raja Salomo ido jajina tu Raja Hiram molo dilehokodo akka rakyatmu mengurupi gatini tenaga nasida hulehom mabalajoni kerajaan mi sedia pina-pina gitu. Jadi luar biasa manginang molo tabereng di Raja-Raja 5 ayat 11 tertulis dari sini. Sedia balazo setahun. Di Botohamu udah manginang 3 tahun liling na dibangun Raja Salomo bagas coron. 7 tahun. Artinya di sana manginang dang na biaya nautik. Selain daripada itu, setelah Bait Allah itu selesai dibangun dengan menggunakan segala kayu, Raja Salomo melapisi semua bangunan itu dengan emas. Luar biasa. Jadi dia mua manami nahinahulongan. Masai gudang do biaya na diperluhon pembangunan bagas coron di bata na pinatupa na dibangun ni Raja Salomo. Sude nei ditogihoni mana do. Sude akka paradongan do akka rakyat na puguspe dohot berpartisipasi bangurupi
Ina pajongjong bagas joro dari mata. Danga dong masuk rohot. Alah nih, dia mua manami na namin na hinaholongan. Nakaning nung nga di pabuah panitia pembangunan nalau ta renovasi bagas joroon, pembangunan bahkan peresmian ni bagas joroon mulu tabereng do di prasasti Januari tahun 56. Dung ini hama direnovasi tahu siya belum sada baru dukoni dipoles-poles nama. Jala omba renovasi na paduahon harak rohatta direnovasi na paduahon noon bui bertahan sampai 50 tahun yang akan datang. Tuakka pinoparta. Amin. Alani marsadani ruha hita totu gudang dua kabiaya na nirikoton. Unang anong napasidikot rohana, unang anong napadahor rohana, sadia petupak muna, pelehom may itu debata, gabi pilihan na husus. Alay mo loy ko kamu ay masakopit, do tohono masakopit. Alay, dia mo manamin na namin na hinahulungan. Di pasu-pasu debatado hita nang di masakopiton. Benahipas, buhin na buhi ta mangulahon ulauta, benabuhi ta mangan. Daido. Surah so dipasu-pasu dibatakan tentu dah mangap behita jalak kain atta behu bereng nang pede pasa covid adong lupa nomor pakaian naik baru dan itu namanya berarti adong kepeng na kan adong nomor sipatu naik baru berarti adong lu hepeng na lamatan na di si roha do na perlu. Ala nagudang pihala na marhebe mulu subuka dorohana belum tentu oleh mana memilihon pilihan na tuli bata. Ala mulu dibuka rohana mulu dibuka di bata dorohana nak peswado sugudang dileo di bata di mana alai diojar to di ido rohana na lahu memilihon tu di bata. Jalai taingot. Songon na ido ni hatan di bata nak karing di ayat 12. Taringot tu joroon na pinalulom molo marparange doho di bagasan akapatikku jala di patupaho akauhumhu jala di radotiho akatonakku jala marparange hohok bartu akai jadi pahotokku matuho baga-bagakku songon tu baga-baga tuamongu si Daud ahmei maringanan maau di tonga-tonga ni halak Israel jaladang beta di konokku bangso Israel luar biasa. Ayalana molo nung maringana di bata rapita do di bata dang adong bina nagabe mga bati dalan ni parngulutta dang ahapin na masa molo nung Tuhan idong atta sita beres na maya. Jadi dia mua manamin na namin na hinaulungan. Kaya do tangyakku songonot tu bata. Tuhan, mulupid daw siya seringan at tuwinganan na saranay, nang binya mabangon Tuhan. Anong mabango gareja, mabango jabu, manang bangunan na hape. Ima tangyakku tu bata. Hape pida hami si distrik tu siya na berusaha tu si malingkar serah terima do petik kini nung adok pembangunan altar. Sukum atu ani. Wah segabi songonot Tuhan. Tangyaku dak songoni. Hape dana dang adong. Kole janji mad do pe. Kan asing do mulung ngarong hepeng do janji man kan asing do pia manginang ikut si tangyak kono do biasa ro alai dung kudala ni pelayanan di siga be dapo kesimpulan mau ternyata dang bui songoni tangyakku mungkin itulah rencana Tuhan dalam kehidupan dan pelayanan saya kemanapun pelayanan mungkin harus mengerjakan pekerjaan pembangunan
Jadi duk sahat di son, di huriat tahun. Di betuamu dah hatangnya ku manginang. Molo naik ko banguno do molo naik ko renovasi do gereja Tuhan. Batu duma akadongan naulo marsadani roha mabanguni. Ina matangnya. Jala mauliate mari debata, di batu do debata do akadong panitia naulo merluja-luja merenovasi bagas joro ni debata. Jalan nang ido hata ni debata tu hita saluh na tu ruas ni debata nang tu hita panitia molo dihalo mohon debatado na taulaon pasu-pasu honon na do pasu-pasu tu huriat tahun nang tu keluarga muna. Amin. Dalam mertua ma dia kahitan dari lewat debata kesempatan padi poson manang membangun bagas joroni debata so nauruk nakaningani dak sudah halak di lewat debata tikki mangulahuni alayala dohot dohita targuar mahita nang pedang secara sudah guarta diusuratnya ke panitia alai di buku nabadia ni debata tersurat doyak ke guarta mangina ala ni sisa datangi yang mahita sisa da roha sisa da pikiran sisa da ulaun nalahu paturewe bagas joroni debataon ala na debatado dongatta. Amin. Martanya kita mauliante di hole debata di sala dengan di basam di salah hatam nang di patol haso di tonga-tonga ni pungwan nami pos dorohan nami hatami totong marsaringar maharajaon di rohan ng pikiran nami lubok kumay ali Tuhan sa igabe bukal ni partodion nami jalo matang yang nami ibagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus si Pangaluhami. Amin. Asarim mahita jongjong Jidok hatani debata taringot tu joroon na pinalolom molo marparange ho di bagasan akapatikku jala di patu paho akauhumhu jala di radoti ho akatonakku jala marparange ho bartu akai jadi pahotokku matu ho bagabagakku nahu bagabagahon tuamung musidaut. Jadi maringan maau di tonga-tonga ni halak Israel jala dangbe tadi konokku bangsokku Israel. Amin. Tapuji debata. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan deba tama hamu dipasodakon Tuhan deba batama buhina Tuhamu jalasi marohana midamu didopakon Tuhan deba tama buhina Tuhamu jala ni pasaor honma damena tuton dimunabe. Amen.